den fahe hawiru ayran ederkalun goyagin feedigen atu jayime ahringe firmiha ederkalun dekfa waran ufa kofiye adi bunye te ederkalun naki barkaatri befla hukan kawna dannate kawna tiya befla baladiya fahun aharmin kirbo migingule bakari kariya kirfelan ahrin goswa ajabe jayime mihira fennani e bakarin felunu kiruiyaye ehenna e bakarin aharmena fudewara kirfodi libeni kongatukun hayye kawna kommes tiya ederkalun rangala kame hitare mage hama ekkame nukuliyas warihame ahrin ehin kudin badaves paaname kawna rangala dannate yatim kudinge baladweliyaki kajange raskan fule den ere aharmen rekuleiru aharmenge eobara ro kujja eggotuka royes nule ahrin balalaar kujja onnani e darikalun balahattaagin hila hile ahurimen fatis kulahindu ahuringe firimiha ahurinna dimaya bunye koba ahurin tiyei barkaatri darikalike nubulan heije den awah datur kurama annate den fai ahurmenge gaafidaage mihun gaafida naga himarta macca sawarwe datur koggen fahunne ahurmena datur erewuni ekamaku irukolves nonis ahurin arain himaru ma haruko duegos gaafidaage kuriyan aragin duwan farafiye gaafidaage anhen takun ahurinna dimaya gowan farafuwe ei abu zuabuge kamanaye ahurmenna ekuga datur kurabare tiya himaru nikam madu kurabare tiyei fai kamana mikolan airu aragin himaru gane no heye den ahurin himaru madukuran lagana damalafa gowalime noneke mihama ehimare ekambalun gowaliye tiyehim wiya tiya himaruga miyadu ajaib kamen eba hutte mihin gowalitana ahuringe himaru defaratan angaukagen fa ahurinna dimaya bunan frafiye aike ajaib kamet aye tiya ba mihun wani ghafil weginne timange brikati matiga wani kaakukan tiya ba mihunan egenawaka tiyehin ekak wanikaka gowa harilewe nolunihe badaga timam maruefa oba mairus kilangi diruwa miha umuru di kurebi mifada kantakatake haliyot gifanu riwa kurabwe den ahurin gad birun hanu ide jeyime den ahurmenge ratan hinga jeyime e diuma fahu ahurmenge tadmadu hali filagos tiyagi kan as adi wakin ahurmenge bakaritaka ma ginan kirueri geetere tanawaswe mihira geggotun ahuringe gega wani barkaatiri darikale hukan qawmuge mihunan engi mashhur wejje mihaka nuwata suipaka bayye jehunas ahuringe geedaran ayes ahurin gaatuga bunigin e darikalunge appulu biswa hadan farafuwe fay e darikalunge kirufodu hippewunge duwasta kamgavi diyaharu hamawandin e duwahun anidduwa diyei barkatirikama baajwerikan kuriyara ituruwamunne adiyus halimatu gifanuge kiban dibawagen ve salamay sallallahu itu rasulullah gifanuge umur fulun demasfulu furiyama wi hindu rangala firuke wadagen fiye timmahuge terega teduwe wadagen fiye hatar mahuge terega bituga hippaagin hingawaye fasmahuge terega emme rangalan hingawafiye ammas furiham wiitana wahakul dakkawan fattuwafiye nuamas furiham wiiru duufuluge fasiha kamayaku komme wahakule dakkawate dihamas wiiru kudinna ekuga amaz fagganda dunigeswan badagannote eru ahuringe qawmuge emme tibeni e darikalunge macca qurban waha loebai kujunu werikamge adiyus halimatu gifanuge kiban diwawigen be e darikalun timan kawnage arihuga hunne wiiru iruge alikampada gada alikame komme duha kwais e darikalunge arihuga ulefa dani kottiman kawna dikme mairus kalange rusullevi abdullah ibn abbas ke kiban diwawigen be salamay sallallahu itu rasulullah gifanu halimatu gifanuge arihuga hunnawa emme furtame dekki wahakulaki allahu akbar kabiran walhamdulillahi kaseeran wa subhanallahi bukratan wa asila mihim vidalu duhoge regandu dambaru matiballewan onnowafa vidaluwi la ilaha illa allah quddusan namatil uyunu warrahmanu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm mifadainne mige fahuga ettiga appulu bisawni nama bismillahie vidaluwan fattuwafi den fay salamay sallallahu alaihi itru kale gifanuge umur fulun diyaharu hamawum halimatu gifanu kale gifanage makkaya wadagannowan jihje amnatu gifanuge arihuga kommes bahanaay dakkaage namoes e darikalun adi geneveto bayare kiya ekonage qawmuge mihun ekonaya wasiye kulowe halimatu gifanuge kiban diwagin be timan kawna ekale gifanage makkaya rujuawi hinduga ekale gifanun timan menge kariga adiwes duwas kolako hunnewama timan men emmenge dahivitikan bodukam amnatu gifanuge arihuga dannawa fimoe adi enhar midarikalun algumenge gasuga bahattawan fonuwiya kiettoy mi makkage baita ginakamu ves algondu birugane amnatu gifanu vidalwiye kamanatiya biruganna fadain ahuren ves birugane ehem wima kamana idar kalunagin rasa ruju'awma
ahrin bes ruhi jayime demfay halimatu gifanu detin duwak makkaga amnatu gifanu ga arihuga innawafa e darkalunagin rasa rujua wije adiyus halimatu gifanu kiban diwagin be salamai sallallahu alaihi itu rasulullah gifanu bodfulu egin ad wasruga kudin kulen tibe tantana nukuma wadagen ballawafa ekudin nai wakwe wadagen farbat takrai gasgaha gesa fikur kurobam wadagen faye edduwa timan kamanaya vidalu wiye timan kali gifaanuge akhun duwaluga wani kontanawga hiyye mitanga akhunne mi vidalu wi halimatu gifaanuge beefulunate miba mihunaki abdullah ye kiyunu kujjakai aaniyate kiyunu anhin kujjakai shimaye kiyunu anhin kujjakai mitin kudinne mikudinaki ekkirumge faratun ituru kali gifaanuge akhunne halimatu gifanu diwakura bate timan kamana kuren ituru kali gifanu ekudin duwali wani kontakhe eseima dannawa fime madarikal neve ekudin dani komme duwahakume algulmenge bakaritan hoiheppate ekudin annani errege fati goswa anirre irakoluge ekali gafanu vidalu vije ahurimis ekudina ekuga fonowa balate den ahurimen ekali gafanan ekaman amur dinima komme duwahakume ekali gafanu ekudinna ekuga nukuma wadagin hawiru ima giya wadagin ulubani nikan ufa faagatikamge mikam mihen hutta edduwahaku menduru ganduga ahuringe dari wamrat bilun telemun folemun romun heremun e mammaye e bappaye ahurmenge qurayshon hagi akhu kajege fanuwa marafiye demwa dirihunwani korre ataku nuwaniye e huri hitamage bodu kamaye e kajege fanuge badaluga magendiya nama vi kinhe e kajege fanu nedduniyega mataku nuhunnaname kiya mibawatuge goeltaki gowa halelamun annam parafiye enage fahatun bakari hui heppa nikmeti bi ehen kudin tabes romun heremun hilafus nagafa awdete miyadan awasuge emmen emihe kuranti kame dukafa tibitanu nukumegen fuwe ahoden sihigen duefa nukume khabaraki kabahe wifahe kiyenhe kiya roe heri gatumun ekudin bune fuwe timannamen emmen ettaniga tibba a mihe kutimammen emmenge bedon ekage fan jahaganigen udaku nujehi bimaku nujehi gos ew farbadu maccan arwagin udutile matin babagin banufulu falani e saharo ahriminga khaibanete demfay ahurmen emmen heekudu kollagin duwe gos e farbadaga maccan aragin iru eka yegfanu hunnevi matiballagin hiniful wadwase demfay ahuren gos hifagin urtiriyalla debmaful demeduga bosdifa denneme madari kaljunna mi amagi janai hariyun qurbane dari kaljunna bi ketoy khabaraki kobatoy eka yegfanu vidal vidye khabaru rangale timan ka yegfanu kudingi tirega hunnawani ko ati mihaku ekaku anikaka bunefiye mihuritae anikaku bunefiye tiye den anemiha bunefiye avaskuruma annase den eti mihun timan kaje gifanu nagagane gen mitana genas bawafa timan kaje gifanu ge banfulu falagin echen hodagin echen nere emihun gena fenakun doe saaf koffa ihu etana lafa falalitan badda lafa kaje gifanu ge kibagawa shaytana ge bawaru miyotiye kiya kalu etikole dakka lafa etibadaniye timan kaje gifanaka tadufulai undagufulai noe halimatu gifanu bidalwe den aharmen hayram begin kaje gifanagin geedotan atu jeyimoy denfay e oruge mihun eki goggotam miwaaka dakkam farafuwe den ahuringe firkaje gifan bunu biye tiyei hama devana kamen none aharmen mihar tankole fasihaga tanwaskon uletiwe adi midari kaljunge rivetikama furihama kama hure miule awatringe hasada verikama kabana den tiye dari kaljum makkaya gengosla tiyafada bodu amanatu nokuma gannate den ahurin edari kaljunnagen makkaya hinga jeyime amnatu gifanu ahurinna bidalwiye dari kaljun goyagen gosfa aharwes hamanuanis anikka goyagen tiyai kiyebehe ahurin den nevime dari kaljun miharu kirfodu hippewumwe suttwala bafiyaye miharu den bodfuluwe swejje ehem begin kawanag ajihuga behettuma goyagen ayime ehenna edari kaljun dukollafa diyuma kiwes algonduge hitakare kuladana kame ves none ekamaku zamanuge afayattaka birugannaniye denfay amnatu gifanu zay zata wahakul dakwa zwaflu kurebun dunu kurabagin ahurennan ekkade wahaka wes denne vijje dannawafa e wahaka nimmumuga denne ime mihira gotun algondu biruganna mes fetiye amnatu gifanu hinifulu adwafa vidalu wiye timan kawanage mi darikalunna medaku tiya zay zatwe kantakum bire nete mi darikalunge khabarta kamanayabure bodukon engeni timan kamanayate den ekawna idarikalunnagen rakkawumge terega kantan hingi gogotuge wahaka fulu ahurenna kiya deviye den ahoren edarikalun amnatu gifanu arihuga bahattafa edarikalunai wakiwo macca waran hitama kura haluga rata rujwa vijayime
Salamai Solali Ituraka Fanuge, Mematifu Furtama Faru, Uruveon Wahaka, Ituraka Fanuge, Kiban Divagim Bagotuga, Mitanga mi Iswedia, Wahakiavure, Itura Divagim Bay, Tionka Fanu, a Farbadag, Matiga, Bamim, Terega, Hunaniko, Muri Avaruge Emming, Eki, Ekachaka, Anatam Fenodagin Fear. Air Bamihunge, Emme Kuriga, Timanka Fanuge, Kirmakana, Haredam Ade. Ekavana, Huri, Raif Kamike, Borkamai, Guarima. Timan Kajifan, Aliga, Tibim Bonefue, Kajifanaki, Rangal, Vaifike, Maris Kajang, Rascam Fly, Kajang, Majaikatum, Kajifana, Vag de Banate. Ekavana, Ahringe, Ekanivi, Dalfurta, Doe, Govalima, Ebamium, Timan Kajifana, Bonefue, Kajifani, Rangal, Ekanivi, Maris Kajang, Rascam Fly, Ekajang, Majaikatum, Kajifanum, Ekanifilium of Bear. Ekavana, Yatim, Dalfly, Goalima, Emihum Bonefue, Kajifanaki, Rangal, Yatimike, Kajifana, Medga, Ira, the Kurivi, Kami. Kajifan Ingodagan Navanama, Kajifan Varang Fakuribi. Mihatana Daira, Emistakun as Farbad Machan, Aratiman Kajifanuge, Kirmakavanatiman Kajifan, the Kifie, Ekavana Gualie, Dalkalun, Dilduniega, Hunanikova, Fenigitai, then Duefa as Timan Kajifanuge, Gakolga, Hifagifie. Timan Kajifan, Ekavanagi, Urterega, Gangerus, Timan Kajifanuge, Engat Purani, Mihuka Aterege. Ekamak Ebami Hunaka, Mibami Hunaku, Fenakamaka, Nueve. Dentiman Kajifanovis Emihun Gaiboje. Dentiman Kajifan Habaruga Wahaka Vidalu Ima, Emihun Bonafue, me, Jinni Faratu, Commerce, Comic Cumbis, Nanginai, our Rangal Kahina Gata, me Daricalum Gendava and Native. Timan Kajifano, Vidalu Jaime, Tiabamihun, Tiabunaka, Ebis Kame, Timan Kajifano, Kibaga Nueve, Timan Kajifano, Gunavanta, Tam Mihuri, Em Salamatune, Himioti, Em Rangalate, Ebis Bayenete. Timanka Fanu, Kirmakamana, Firkajum Hurifa, Benifi, Tiabami Hunagin, Hiranifa, Noane, Konga, Wahataking here, Tiabami Hunaka, Midakanunga, Wahakutakai, Basfurtan, Emoni, Equilibrium Valley, Vitkamifa, Nufene here. Ahoringi Hitakun, Ahoringi, Midakanungi, Kibeku, Tiabuna, Zatu, Farwa and Huri, Evis come in Wave. Mifa the Wahakaka, Ahiruga, Ebamihun, Emming, Ebasui, Timanka Fanagin was, Ebamihun, Kahina, Dakalimatu. Then Emihun Timanka Fanagin, Emihunge Kahino Kaji Gata Ghost, Timanka Fan, Gavagatan, Emiha, Kiadin Farafue, Emiha Timanka Fan, Bayadafa, Emihuna Dimaya, Bonifiati by Mihun Nikan, Adu Marukok, Anga Himenko in Tibet, Tiabamihuna, Tiavi Gote, and go Mikuja Ma Boduane. Then a Kaji Timanka Fanai, Sualti Kuran Farafia, Timanka Fan, a Kaji Gatua, Fetunisur, and Niela, Evahakuta Dekeum, a Kaji from Magin as, Timanka Fan, Gakroga, Hifaganigin. Gada Adum Haledavag and Fie Arbina, Anna Bakamik, Bodukamai, Tiabamium, Awas Awa Mikuja Maradate, Adimi Kuja, Ekuga, Avrimis Maradate, Latia, Oza Gandhi Huako Buname, Tiabamium, Mikuja, Duko, Bahatag, Mikuja, Fura, Frihama, Boduija, Amakatorun, Dim Badaliko, Tiabamihunai, Tiabamihun, the Buddhi Gosko, Tiabamihun, the Kantaka, Hilafwe, Tiabamihun, Duago Nues, Aha, Tarik, Audine, Hifagin, Tiabamihun, the Gatan, Atuidaute. Mihingo Alternativan Kajifanu, Kirmakamana, Kuliaka, Due as, Ekalega Tuntivan Kajifanu, Filkagin, Ekalega Dimayan, Haledagin, Bonefie, Kalega Nubakama, Majnun Kamaev, Kalegiaki, Tiabavat, Wakadaka, Ule, Mihokan Kurin, Engulu Navaka, Kalega Matakwa Naimu. Kalega Maradene, Miho, Kalega Hodate, Ahuriven Naki, Vidakalum, Patulkurani, Bekimo, and Nonimu, then Emihun Tivan Kajifanagin, Gianga Joe. Migoitan Hingwanti and Kajifan, Hipurgavis, Kuda beautiful Hinge, Edwa Husser Fataging, at the other Danim, Stivan Kajifan, Mematifulum Fataging, Bandful of Danding, Edwa Ebekadum, Iruva Levi, Asar Ebahure, Danai. Mi Asar, Demihurum, Hikmataki, Ekantaki, Hikamikam Machak, Dadil Kurebume. Salamai, Sola Livi, Ituraka, Mematiful, Irubum, Eta Faraka Takurarvi. Me, Etere, Furtan Fare. Mifaraki, Ituraka, Hatikol, Ufedi, Bodful Wambi, Hinduga, Furihamakam Bodue, Hipul Safugamba, Halikolga, Bodful Mataka, Irubifare. Devanai, Ituraka, Umurfulum, Dihavana Aharuga Tirega, Nuata, Vihivana Aharuga Tirega, Irubumeke. Miwahaka, Al Imam Ahmad Gifanu, Ubayubun Kawu Kiban Nai, Abu Hurairatu Gifanu Kiban, Riwakurabafave. Ekan Hingi Kajifanu, Umurfulum, Dihavana Aharuga Kamai. Nuata Vihivana Aharuga Kamai Meduga, Mivaka Rivakuri Bakerin Meduga, Khilafin Hutte. Fahe, Mifaharu Irumga Hikmataki, Dihavana Aharuga Kama Vanama, Diha Araki Kudim Badikue,
tasarru fudumai gaavon anna duwasware e duwaswaruga adi wakin ituru kade gifanuge hippulu tohiru kuraba saaf kurebe vihi wana aharuga kama banama e duwaswaraki insana ufedi boduwe emihage shahwani yakumge barta furihama wamun anna duwasware mikamattaka alun kade gifanuge hippuluge tohirukam furihama kuraba saaf kurebume timmanai wahi bawaje bi duwahuga irubumeke ei wahige burakam bawaga tuma ekade gifanuge hippulu tanwas kuraba tayyar kurebumate hatarwanai mi'raj arawdage rega irubume ei erega edikodaage bolet wegemwa malakuti ajaibta dekodaage tuwan ekade gifanuge hippulu sabit kurebumate salamai sallallahu ituru ekade gifanagen halimat gifanum furtan fahar makkah badagen fa ekade gifanagen ekonage rasa badaage tuman fahu ekade gifanum awige teriya nukma badagen fiya vidaganen as ekade gifanam hiya kofe mikanta ekade gifanu nabi kamagen fonu vijjama daanden demi hotte efahuga ekan kendije ekamak ekade gifanu abiga hunne vies adi ehen ettiga ayiga hunne vies hiyani fole nuhore salamai sallallahu alaihi ituru ekade gifanu khadijatu fana ikan balwagen hunno niko halimatu gifanu ekade gifanu ariha badagen nebiye efaharu ekamnaya saris bakariyai lafrage hayen hati jamalai hadiya debiye adi ituru ekade gifanu hunain hangram kurbagen nasrai fataha libi wadagen ghanima muda baswan hunnonikok hadimat gifanu wadagen neviye mifar wadagen nevi filkalunnai daddari kaw kambalunnai goyagen neve fa emi huna barak kame hittawa in'am debiye ekamana itinde wadagatwan ituru kade gifanuge konful matin ellawa fawa ridakol nangawa fatura lebiye mikamattaka abu bakr gifanu khalifa kamga ekamana makkaya wadagen fa ekade gifanai baddaliyo wadagatwan wadage do abu bakr gifanu konrul matiga we didakol faturu wafa ekamna beendeviye umar gifanu ge khalifa kamga umar gifanu ekamna wadagatum hama ifadan kanta kurebiye al allamat ibn al asir ekade gifanu ge tarikh ga bunuviye halimat gifanu awharawi ekamna ge umar fulun sateka inharu ge tirege ekamna yai ekamna ge firikaljunai darin islam wi hunain hangrame fahuge halimat gifanu ge darikambadun shimaye kiunu kamana hunain hangramaga hifevi hayyarwi mihunge teregaviye edo mikamna goam fitiye tiwannayki teba mihunge nabiyagi ukhtakime den islamunge mihun ekamna hifagin ituru kale gifalunge ariha genesfuwe ekamna denneviye emadas kajange rasulay algonki kale gifalunge ukhtakime algon mihuri kale gifalunge din qabul kogenne ehennamas algon alwis kurebeni toye hadis kurebiye kamnai timan kale gifalunge ukhtakamge alamatki kwahiye ekamna denneviye timan kawnai kale gifana kirfadu erwi halimat gifanuge dari kime alamatki edwa kale gifan timan kawnai burkati majjal lagin laweki amun duwaniko kale gifan timange burkatiga dawadage tanigi asar hadis debotte den fahi ituru kale gifanu hiniwarna kuraba fawara kame hittawa ekamna qawmuge mihum minon kuribiye salamai sallallahu alaihi ituru kale gifanu tupri ruga kale gifanu arihuga mi shimaye kiunu khamana dannawa ule lawtagu tirein ribaawigin ba takichiki miye hadha akhul li lam talidhu ummi wa laysa min nasli abi wa ammi fa ammihi allahumma fi man tummi anillawiyaki ya rabbana abqi lana muhammada hatta arahu yafi'an wa amrada thumma arahu sayyidan musawwada wakbit adihi ma'an bal husada wa atihi azzan yadum sarmada furtama dawaga iklegum wa ma'anai mi timange ma mihage badun nofanna timange akhike adi timange bafaage nota bodu bebege daringi teren numewa akhimme hadwa bodu kurevi kala koe iba swamiinge rangala bodu kurwa kudingi teren mi darikadum bodu kurwa faandeve anillewaga ekligum wa maani hadwa bodu kurevi kala koe ala menetteka mi muhammad gifange umurful dammaandeve ikale gifanu landolu zuwanaka befa hunnoniko timan dekefma daandin lahatwaandeve adi kale gifanu adavettirinna hasda veringe emmen balikurabwa abada demihunane izzettiri kame kale gifana devandeve al allamatul azdi mikale gifanu tarikhuga bunubate maris kajange ekamnage dua hada riwetkon ijaba kurwafiye mishimaye kiun kamnaye ki ituru kale gifanu etan hadise riwa kurbi bekamlike ekamnage kibain abdullah ibn jaafar etan hadise riwa kurbi fa halimat gifana ekamnage firikajunna ekamnage darikolon eta bayaka ashab bekalunge tirega gina danna bekalun adad kurwa fawe mihatana bibabuge tarjamani muniye dengoti timmana babe
ei babu wafati ummihi sallallahu alayhi wasallam salamai sallallahu alayhi ituru kali gifanunge maakamalun avharawi wahaka nange babe Mairas kelang rusun lebi Abdullah ibn Abbas ke kibain Zuhri riwa kurabe salamai sallallahu alayhi ituru Rasulullah gifanunge umur fulun hahar fulu furiham wejje hindu ikali gifanunge maakamalun aminatu gifanun ikali gifanage Madina ya badagin fiye e wadagin nevi Abdullah gifanunge qabru fula ziyare kurabe mate ikawanaage alihuga ummu amane kiyunu anhena kudiye demfay ikawna Abdul Muttalib gifanunge mafurge borbeben kamgaavi najjar wanhaage mihunge gatuga evrenge diyafatuga mastus wandin inna fiye salama sallallahu alaihi ituru kale gifan madinayen hijra wadagatuma fahu e fahar wadagin tibbe iruge waakfu dakwe hadis kurabe timan kale gifanuge makamana timan kale gifanagen faba wadagin innevi mihira gege timan kale gifanu fatwan dasful kurebi najjaruge dari adige daringe walige idduhaku yahudinge mihuntaken aasti man kale gifanu balbalafa ekak wanikak muniye mi ummatu nabiyaye mi rasaki kale gifanu hijre wada ganwane rase abu nuaym riwa kurebiye salama sallallahu alaihi ituru kale gifanu hadis kurebiye yahudinge mihun aasti man kale gifanu ge aliyahun timan kale gifanu ge namfulge wahaka aha ule timan kale gifanu emihun nam vidaluwe devvame den emihun ekak anikak miye kiyamun gade emihun timan kale gifanagen ule warun timan kale gifanuge maakawna birfulus genji kahale den timan kale gifanuge maakawna timan kale gifanagen makkah datur kurbafa wadagen abwaaye kiyun manziluga awharuje eru ekmanagi umur fulun vihi harfule adwes abu nuaym riwa kurebiye asma bint ruhumge maakawna kibain zuhri imam kale gifanuge sahha sanadun riwa kurbaye ekmana bidaluwe amnatu gifanun awharwi ayas kamfruga timan kawana amnatu gifanun ge hal kol beliman arihuga unime awharwi duhu hal kol wara derabi fahun efarak loflu hulubaje biru ekmana ge darikalun ekmana ge istarfruge kariga hunwani ko dekodagim fiye eru kale gifanun ge umur from vi fasar fle hunwani nikal landol ko riveti kolne ekale gifanun ge mon ful balde wafa amnatu gifanun mi leng hadagim bidaluwe بارك فيك الله من غلامي يا ابن الذي من حومة الحمام نجا بعون الملك العلام فودي غداة الضرب بالسهام ب100 من إبل سوام إن صح ما أبصرت في المنام فأنت مبعوث إلى الأنام تبعث في الحل وفي الحرام تبعث بالتحقيق والإسلام دين أبيك البر إبراهام فالله أنهاك عن الأصنام ألا تواليها مع الأقوام ملمغا إكليجم ومعوني در كلمة كباغا ما رسكلانغ بركة لبانته ما بيجم وميها درياه ما ميها كي ميها جانم ما رسكلانغ كبيا قربان ما جهي إكمام دفعال بجون دوغ هندون كلانغ إيه تريوانت كمون رنگلو جمل کی ترين ستيكا جمل ميها جانو کے بدل وا قربان بيجين إكمون سلام بميها ahrin huwafenuga dug goitta sahawigen bani bija dari kalunni mistakungi gata rasul kamagin fonubene bekalike haramge teriyasa haramun beerwegen baha tantana rasul kamagin dari kalun fonube hutte kantatta karwar kuremai islam dinagen dari kalun fonube hutte edina ki dari kalunge heyogen ba bafakalnai ibrahim gifanunge dine fahmaras kalange dari kalunna budutaw ki bang nahi kurba fawe miule mistakunna ekwegin ebul taka veikan digin darikalun nolu afrikame demfay meleng hutto afai kona vidalwiye dirije komme chaki marwane ichike a komme ichiki bawane ichike komme bodu ichiki ves phana vidane ichike ahure mi marwaniye ahurenge dan debi honna hutte ahuren vihi tahir wegemba gotigi matin tahir wegemba darikalike den ekona aharuje ekona ge macha jinnin hitama gelenkia roye oligin esmanuge mihunan iunu saketi emihunge kiban riwagin be al imam jalaluddin as-suyuti rahimahullah mikali gifanunge kiban nagul kurabagin al allamatu zurqani mikali gifanun mawahib sharhuga amnat gifanun awharwi hindu evidalwi len nangenema fahuga bunubiye ekawanaage kiban hingagin a mi wasfultaki ekawanai ekkawanta kaman hekiwegin inne bekamdew kamai meduwa kandeligin ba wasfultaki fa ekawna ibrahim gifanuge diinuge wahaka nanganwa fiye adi ekawnaage darikalun arahuri maras kilaage kiben islam dinaage mistakunge gata fonubene wahaka langanwa fiye
adi edari kajunna buddhakai gabe wadagin ulubun nahi kurwafiye fahe tawhidaki minon den ehen ittin hiye aike tawhidaki kalak wodigin wakawan i'tirafwe ikanaagi ilahwanta kamasa ikanaagi kibe sharikaku nuwakaman iqrarwe ikanaagi nuha kibekan alukanta kulawmun duru egatume fahe dinen neti oi jahiliya zamaniga tawhiduge sifa sabituman adi kafir kam mihaku bariya egatuman mimin war fude mige ituru kantattaka beenum wahoti dina kaagin rasul bekaleku bayaku meda fonu wewnuma fahuge fahe erun ebe kaleku rasul kan sabituma eku ebe kaleku maras kilagi kiban genne viha kam qabul ko Quran enge viha kam ko nahi kure viha kamakun duruwegin hurumuge macca mihage din sahawun hutti huride migoy matin kantan huriru jahiliya zamanuga marwediya komme mihaki kafirke nubune we hutte mihini jahiliya zamanuga ves kitame bayaku ekawanta kaman hekiwe kadagi kibe tedweriwegen tibuwe mihin nuani kiyebehe kadaku worigen bakan engumai kadakuge ekkawantakan insanunan engumaki nabi be kalum fonubuge maccekan hutti huri kamen nonewe ekami fitratuege matin ingen onna kamake nabi be kalikai nula no ingen vefa onna kamaki deen beriwe ganigin deenan ulene magutake faisalamai sallallahu alaihi ituru kalege faanuge makamalun dekwadagin gina wegemwa mu'jizat takai e zamanuge kahinuge kibain ekawna esevi gina wegemwa khabar takai mikankamun ekamanaage yaqin mani adi wakin ituru wefe salamai sallallahu alaihi ituru kalege faanuge bafakalun abdullah gefanai kafakalun abdul muttalib gefanai mibekalunna ituru kalege faanuge khabartan igwadagen fa wani ebe kalunge hippuluga dinai medugayai rasul kama meduga evve shakkin onnane hisabaka none e zamanuga tibi kahinunna tawratai injilge danna be kalunge kibain ituru kalege faanuge khabartak ebe kalunna eta gotakun engi bayan befawe nibawatu eta gina wahata gina siratuga lievgen be eserin midia wahakwe abu nuaymai bay haqiyai debe kalun riwakure biye baburunge asu yaman kar salame kurabagin haymiyar wanhage zi azun rasgifanuge dalkalun sayf rasgifanu yaman karage takhtan isodagato mi ufawirkamge tahniya kiyumak arabinge emmen rasgifanuge fawan pro durma danfara fuwe mikantabi salamai sallallahu alaihi ituru kalege fanuge umur fulun dewan aharuge terege fahe babrun yaman karage macca verikan kulai hajjiha aharwe efauga sayf rasgifanu ehunai hanguram kuraba raskan hippawa yaman kar salame kurevima mikamge ufalga farai faratun di arbingi tirega qurayshon hage mihun tirenves jamaate gi mihun diawwe miba mihun ge tirega abdul muttalib ge fanai abdul shams ge dari umayyatai abdullah ibn jad'anai abdul uzza ge dari asadai zuhrat ge dari abdul manaf ge dari wahbai abdul dar ge dari qusayai mifada ma mismihun ve fahe miba mihun diumun miba mihun ge wahaka khabar rasgifan ge aliga denni je rasgifanu wadaage mani yaman karage sanage gaslu zahabe kiye gandwarge mi gandwarge bittaguga hunnani gomasturi ngulafa miba mihun rasgifanu ge ariha gendewnu iru rasgifanu innevi ratunanun hadafawa takhtige rasgifanu ge istajfuge matiga ranun hada jawahirun akkan erigemba taajek behettigembe wat kakufuge kurimecha dikkurevigemba digu khandiyen ote rasgifanu ge abakol oti ranai jawahirun akkan erife mi takhtuge waykana faratuga haymiyar wanghage kudi raskaluntakai wazirunta ran rihige gondiga majlis koggen tibuwe fahmi darbarak quraish wanghage bodum wanumun me ba mihunak ranun hedifawa gonita behettije me ba mihun mi gonitauga idindifa abdul muttalib ge fanum fummagi tedwe wadagin adab ta'zim ada kurba raskifanai bas dinne yomang izma edi wadagin fiye raskifanu vidalwiye kadige fanaki raswas kalunge ariuga wahaka dekke waruge mafun terikan huri mihukkamga wani wiya wahaka dekkiyum izna debwa fime abdul muttalib gafanu vidalwiye hamakatwarum maras kalyang manikfan mativir wegimwa mahallaka lawwafiye e mai wegimwa raskifane manikfanu raskamge gahaki ege gofta digwegimwa ege asluta bodeti wegimwa gahikkamga kalyang lawwafiye manikfanaki arbinge emmen ki mantiriwa adi arbinge emmenge rasgifane komme bodukamigga emacca buro weven huri arbinge tambumiya altakun komme biruwer kamigga salamen hoduman annam vi hiyawasaki manikfanum me manikfanuge matifurun isvediya rastas kalunni nohano heoigemwa ma bigimwa rastas kalunne manikfanaki rastas kalunge heo kamagin faskura wafawa heo khalifa velike manikfanum fada beflak faskura wafa wadaginne rastas kalunge namfultaki duwahak uidane ecche none
beeflaku iswediya kabafa kaleki manikfanun kamga vejje beeflaku namflaki dere bane echennume numme algumen nakima arskajange haram fulge ahul verinne eswaminge gefla khidmet kuran etanga ule baku mihunni moe algumen nak kulliyaka manikfana dimaya sihi delo boduwegen mi aadewunu kami algumen arbinge emmenge macce jifawa hitama manikfanuge sabab maraskajange fillivi kamai meduga vi ufawirikamge bodukame fahe algumen naki uhavirikamga fawamplu durumge barkal jibigatuman abe akime hitameri kamega ta'ziya kiyumaka nuwata jehunu musibatka meduga adehe dennewmaka kurmatli ibe akime noni moye maraskajange manikfanuge umurfulu damwa izzetirikan ufullanete dendas kifanu vidaluye tiya wahaga deki ma mihage namaki koba bawe ekali kifanu denneviye mimihaki hashim ge dari abdul muttalibe das kifanu vidaluye tiyai aharbenge ukhtage dari kaluntaye abdul muttalib kifanu denneviye adehe tiya vidaluye basfulge mahkama tiyakam ge sharaf algunda wani dibigene danne das kifanu mi vidaluye basfulge murad flaki abdul muttalib kifanu ge mahkama laki madina ge khazraj wanha ge bekam dike khazraj wanha ferifa wani yaman karage ma dari kol kurne denferas kifanu abdul muttalib kifana dimaesa gurashon hage bodunna dimaya rangala kurimatfulu leva vidal basfulu iveviye teba mihuna tanos kama ahud verikan hutte komme mihakan aragen dane sawariyaka adi en jamalin hutte adi teba mihun faba timma fasiha vigimwa mehman sarayin hutte teba mihunge kurimatiga nikan diilatikan bodugenwa raskali ko eba hutte eras kifanu teba mihunge bas aswafiye teba mihunge gaatimaga kan den wadagen fiye eras kifanu kurimati fulat teba mihun wasilati kamga dakkali gefluge wahakiyan nikan gabul fulu wejje teba mihun ni riyadwalga mak kamga ahul berinne mitaga tibiha zuwak mak kon hitew mai datura wejje hindakun inamta debigen wa haluga eras kifanu mehman saraya teba mihun embridare eras kifanu amru fulkan uda mirashum beru noevene kama izna fulaka lagin noni mi darbaran hadir noevene kan teba mihun fada baka wanghana wegen nakun nuane demi ba mihun tedwegen mehman saray hinga jowe mitanga tibi ehemves jamaatu ge mihunna efadan mi ba mihun ge macca kanta tartib wejje mi ba mihun mige matiga mahin ha duwa tibi jowe yafuga edwa raskifanu abdul muttalib gefanu gedwagin waakul dakwan fatwafiye raskifanu abdul muttalib gefane ahorin kali gifanu ge aliuga ilmege sidrakun wahaga dakkam beenu wejje kali gifanu non anikakan ahorin esidu falu nukurahutime ekmau kali gifani esidu ge maudan kamga ahorin na fenative kali gifanan esidu falu kuran qastu kofime maris kelange esidu falu kurebuman izna debafma danin kali gifanu ge kibaga mi sidu wani foruigin onnate ekamaki ahoriminge ilmurikam ge khazana ge terega forui rakkaw teriwegimba ahurimen non anikaku belum mana wegimba fetfatuga nangenegen hori bodu wegimba khabare nohanu qadar hori kame vam vijyative eba fene ekantauga dilsibunga mahkama marwe diyamafuga liben hori iturkama ekuligembe ekamen annani aam wegen emha insanuge machate adi wakin khaso wegen kaligfanu qawmuge mihumge machate adi kiyeta kaligfanan ikamge iturkan khaso guligembe mikamge khabare fe kaligfanan ingfawe hije abdul muttalib gifan denniye ma bigim waras gifane manik fanum fada ras kaleku argumen fada mihuge gatuga sidre vidalomi warabodu hewkan ke ei hituye wamiruge tirega forui oegen ein janai hariganan uhakamai tazakan dene kame me tiya vidalwa kamige ilmu algundo ekibaga madukam ei konkamittoe denneveniye manik fana ratte hinai birate qurbane ras gifan vidalwiye e akhae midwa sorge tirega hijaz karage tihamatun debomi fali demedga ariet lafen hori kujjak falu wijiya welkamge amanan ikujjaya hawal wida hotte qiyamata daanden ekamge maakan tiba mihuna demi oyda hotte abdul muttalib gefan dannawafiye bayaku mihunge uhaviri kamakagin fawampro deken ay mihaku duha kwes manik fanuge arihun embri dani alugonu embri dafa uhalakai hewkamakagin neve raskifanuge hayabat bodukamai darjafruge matwirikam bodukamattaka nonnama adi miyavre itura uhawane gotaka falu kurabetto dannawadan keruni he raskifanu vidalawiye e akhaye hama karwaru mi ekujjaku duniya falu kurabane zamane nuwata falu kurab wafiye ekujjaku namaki muhammade bafa kalnai makamalum fura utteda hutte
bodful kurahuri kafa kalunai bodbe beke ahurimen kitamme farak hijaz karain kudin faaluima ekujju intizari ga tiwejimo mi farak ehenne nuwa hutte maadus kijange ebe kale ko ham faaluga fonu baba hutte ebe kale ko nasru werinaki ahurimen ki terem ba bayke eba mi hunagin ebe kale ko nukunnawa ikajange bali werin izzeti kuraba esu ami kiben adawa etiri wejje mi ko nigme kuraba kafarunge hattewge furahai diga khani hingawa ahuwa kuraba waran awa bimge tere ma bigimba hatantan fatah kuraba kajagi kibe alukan kuraba shaytanum birugannawa farsinge ajfangaru nibwa buduta muguruba deenaki kongechikka mistakunnan angwa fahutte ebe kajige basfultaki waki wegimba olumennen echike ebe kajige hukumaki adul verikame heyokantakan amur kuraba huti ikanta kuraba unne nubakanta nahi kuraba huti ikantaka duru wadagen batil kuraba unne Abdul Muttalib Gufan danwafiye manikfanu nasibful maraskilange molkuraba raskan damahattawa manikfanu faatilaful mistakunge kanduratuge mechen ufullewan deve mihar kudakudakon algonan engemun ebad awde dinghama faal kurebu me raskifanu kibaga nuwe bawe mihen hittirega hinge raskifanu hinful adwafa vidaluye geful gandeva vidaluwame ham karwarun kadege fani ebe kadege kafa kalune miyaki iturfule none kadege fanu ge izzetirikan uhuligen we මේමති ෆිනි කුරාහේ හිත් තනවස් කුරාහේ කයි ගෆානුගේ දරින්ගේ خبر නිකම් බොන බෙදාහේ අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆාන් දෙන්නීවේ මෑරස් කලයන් වනි ගෆානුගේ අමර්ෆුල් දම්මානතේ අල්ගුණුගේ දරින්ගේ තෙරේගා අල්ගුණු වකින් ජෝබවා දරියක් වියේ ඒ දරි කලුනායි අල්ගුණුගේ කවමුගේ තෙරේ මෑ බිකින්වා බේකමදකා දෙවාෆීමේ ඒ බේකමදකී zuhratගේ අබ්දු මනාෆුගේ වහුගේ දී ආමනතේ ෆයි එකවනා ආජාස්වේ ඉනිතනා ඒ දරි කලුන් නියාව නිමිජේ එකවනා රකවි ෆිරිහෙන් බේෆලකේ algundu ebe flakan lankiyafa wani muhammad ebe flak eba onne uwe ebe flakan man ikfan devi komme darje dibban ves maras kedange koladum man taras kedange raskifanu vidaluye udai bin fila dias afrenge bibas fila nudane kade ikfanu ge tia darika junnak kade ikfanu rakati riwahuri kame yahudinge macha birwe riwate ebi hunni eder kalunge adawa terine adikade ikfanu ge ekuga ais etiwa mihunge kurimatiga miwagata nuniulate evren nota evrenge darinaki e darikalunai ararumbe e darikalun ratum beer kurane mihune miyaki shakkin hurikabe none ehatanan ahren duniyega hunnane namtae nuhunnane kambes ingeme hunnane nama ahren aswarunai sifang wagin gos madinai kaligfanuge raskamge takhtukumga hada hijaz karage mihunge bota machange karage ehra bodeti farbata mugra fimuhe ekamaku kan hinge umai hingawane molgoi denwadigatum mani kuladumnanta kajangi kibe khaso milku egenne mikan ahoren danna bodukamun nonnama miharu suren edal kalunge tripul kama ekage fanu ekanta mashhur kofim hai yaki ahoren naka izna jibigen bakamen nonne ahoren mikula hangramaga nasru dibi ahoren nam mikara fatahu mi kage fanu duniya badagatumge mu'jizatike miyafu aharwandin ahoren mitaqtuwa inumi mustahil kamke indejje nama kajege faanu edel kelunge khabaragin mitana badagatumi lazim kamke mikan handmanati nukura bahrikame dendas gefaanu fumagin tedu badagin aamu egenba darbara nukum badagin arabinge waftuge emmen gennawa komme miheka kalu mihunge firihen diha alunna angen diha alunna sal feramge deheduma diharatajuge rana diharatajuge rissa sateka jamada maabaru ala frafahuri kurandiyaka debba Abdul Muttalib gefani Qurayshon hage viriyakam gawa mihaye vidaluwe angawafa ekaje gefana min komme etchekun dihaba dewafa miba mihun datur kloman amrufu debafiye fahem miba mihun makkan ata aharun wanis iras gefanun awhare iras gefanun darkalun yaman karage raskaman isije Abdul Muttalib gefanu ginigina mihun gatuga vidaluwe timan kaje gefanu podukon ohawani iras gefanun devi inam tawge ginakam kate noneve eras gefanu debbafa uhavirkamge khabarta kate ei kompata khabarta kettoye mihaku dannawa afiya vidalwani ehera kantan igeni adi dos kola kunne mihinne mihuri tulu kale gefanu khabartan ebe kajunnan ingi wadagin olum filafa wa hisabe misaba mibaban tarjama kuloma qasdu kula minbar nimuniye den oti mi siyaratuge hatarwan babe ei bab wafati jaddihi Abdul Muttalib wa wasiyatihi li Abi Talib Sulayman sallallahu alaihi ituru ke gefanu kafa kalun Abdul Muttalib gefanu awhari wahakaya ekade gefanu Abu Talib gefana kurbi wasiyatu wahaka nange babe Sulayman sallallahu alaihi ituru ke gefanu ge
emmiha kantakagen qaima wadagen hunevi amnatul gifanun awharum fahuga ikade gifanun ge kafa kalun abdul muttalib gifane fai e abdul muttalib gifanun ge emmiha befrun nabur ituru kade gifana maikon hittawa gaiko gengulu bate den fai salamai sallallahu ituru kade gifanun ge umar frun an ahar fru furiyama vitana abdul muttalib gifanun awhar je ikade gifanun ge umar frun eru sateke sali sahar fle ikade gifanun fastan devni hajune ki atange ikade gifanun ge kafa quso yugari huge ikade gifanun awharawi duhuga salamai sallallahu ituru kade gifanun ge emmiha kanta belliyaman abu talib gifana wasiye kurebiye abu talib gifana ki abdullah gifana ebbanu ebba be karike mikade gifana kibes mikade gifanu ge bappa abdul muttalib gifanu fadain amiliya ra haram kurabagin hunnawa be karike mikade gifanu ge aslu namaki abdu manafi rafidin ge bihun ikade gifanu ge namaki imran kam ga hi kurse adi arahuri maris kenage hi kurebi إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ما تغا مننغنون عمرانكي إكليغفان كمغا هيكوغين أوليتي الحافظ ابن كثير بنوبيه مي باكو ميهون كوغين أولين عجابا فدكون هيكي مفاد بڑو دوغو اميهون إهدني قرآن نويسنا بابا إياتاي بيديگين ديوانيان أتي عمران غفانو أمبكمنا ربي إني نظرت لك ما في بطني بدار يواهكي den ekawna rakkaw wi salam dibi isa gefanuge mahkamad maryam gefane mi qur'anu ga kande eligem wa gote aike kitamme molu miheku namas emiheku deke lobinne kamaku dogin hadagen emiheku molkofina ei emiha molkulon kamge nuane ekanta wahuri emiha ekurwe malamati kamge mihem begenne buddhivel dusminaves moye rahmetili kabre rangale bonweni masala salam dibi isa gefani maras kelange mahkurwi rasul bekalike ekamaku nasorain ikade gifanu maikuram gos ikade gifani maras kelyange darikade okamga hadagatum den evrennan ulen jehipawani abadues ewahaka dekol josana gote noi genne fai rafudin bibawatu kuttaki waragina echike ewahaka bayan kula kare ahure mitaku nule hutimoy den fai salamai sallallahu ituru kade gifanu ekantaka meduga abdul muttalib gifanu abu talib gifana wasiye kurebumun abu talib gifanu ikamaagin qaim ehunnevi bafayku wasiye kulayatiwe dariyaku ekantan ada kuran wajibwane kamun ekamagin uluwa sifeka nune fayekale gifanu ituru ekale gifanu macca loibbai lefa hanhara witkan jifa wani ekale gifanu ge ufan evves darikale kabves jifa nuwa hisabakate heoful kamai kame hittewun huriwe sama hisabate ituru ekale gifanu awharful leppehima feni wadaganwa hisabuga onnoyage noni abu talib gifanu awharful evves nuleppawate evogtakat tayyar wegen dibwadagi emme heofariqola isuru kale gifana emme kurin debage noni abu talib gifana ka fariyen nuklube salamai sallallahu alaihi isuru kale gifana ge tuppu iruga mahkamal junnai bafa kalun awhar umai kafa kalunai wordbebe flok kale gifana ballawa bodful kure umai mikan kami ekale gifana ge alamatu weterin ihu zamanu ge fayfatuga nangane gemba alamat ke yamutu abuhu wa ummuhu ويكفله جده وعمه عبد المطلب غفانون اوهار ويما عربين ميهم كلي غفانون مچ ساليس دوس واندن رويما قستو كوگين كومه دوا كو هندراي حبير بابه مجلس هدا هداگين كلي غفانون ماكماي مولكم گه واك دك دك فارون تيبوي ميدوستو تليگا ميبا ميهم اجفام مچن وداگين كيكي اچ نوكته لمبرين گه ميهم واد واديان هتاماگه لنت كيا ولنو ايترين امه ديوتي එල්ලෙමෙක් කම්ගා නුකුති කලි ගෆානුගේ දරිකම් බලුන් umema kiwi leme mi lemege kurikola ki aynayya juda bidam'in durar ala majidil khairi wal muqtasir ala majidil jiddi warid zanad jamilil muhayya azimil khatar ala shaybatil hamdi zil makrumat وذل العز والمجد والمفتخر وذي الحلم والفضل في النائبات كثير المفاخر جم الفخر den fay abu talib gefana ki abdul muttalib gefana fada muda gina musandi mihe none adi keta baljawan vifati mihun gina muda madu be kalike ekade gefanuge gega kana madu vefa adwaswere biya keumuge majlis tayyar womun abu talib gefanu bidalwe awringe darikalun muhammad gefanu wadagan nawan tiba mihun tibere den fay ekade gefanu wadagin ega appulu dabba fari kulubasma fahu nota ekade gefanu aliuga emihun bes kafi biya emmen balboduwe kaatake ituru ede
mikontka Abu Talib gifan bidalwe darikajunaki hama karwarun barakatiri kujjeke ummu aywange kiben diwawigin we salamay solwa libi iturukali gifan tuppu irugaves duwaku banfulu havegin nota angafulu hikkagin ulubati nodekeme henduna wadagin zamzam walum femfodu hippagin hunno nikok ahuremen farikol gawaga dekkiyas ginoduwa fari nukulube ibnu asakir riwakura bate jalhamat bun urfutat kiban riwagin be ena bunu be timan engahara ku makkayan iriru makkage mihun uleni ware nohi rattadwe kaatake timadwe bajiginawegin qur'ane kame nohi genne emmen emmenan abdul muttalib gufan ge wahaga dakate ekali gufan hunne winama ekali gufan du'a kurabanikom mihalum fillewa fi suya ekiyate bay mihun bulete latiyai uzai kariya daman nate bay mihun bulete hubajiga kiban mes ediba daman nate bay mihun bulete mikale bodeti kanta ki uduge kajan kibe khaso egin wa kantatta wiyaye එහෙන් පරාතකම නුපුදේනේ මෙහෙන් බෙෆා ඔබ්වා තිමන් මක්කායන් එල්තනා දෙතින්දුවේගේ තිරේගා දාරුන් නදවායන් එම්මෙන් එව්වකින් මිකවා මෙදුගා වාහක දක්කම් පරාෆුවේ තිමන් බස් එමජ්ජිස දියෙහිමේ විතාංගා එග මිගුත වාහක දෙකේ නිකො එකක මුනෆියේ තිබායි කොන්හා අරාරුන් තකින් හෙయ్య තිබා මෙහෙන් තිරේගා ඉබ්‍රාහිම්ගේ දරි කොළුන් ආ මීහකුස් නැති මුලින් ෆයි හුස්වි හෙయ్య එහුනෙවි අබූ තෝලිබ් ගෆානේ නුන් හෙయ్య ෆයි කලි ගෆානු දුආ කුරේ බිමා අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆානුගේ කලාගේ ඉජාබු නුකුරේ බිකන් එඟුනි හෙయ్య දෙම්මි බෑමීහුන් එම්මෙ මිගොන් මච්චන් එබ්බස්විගෙන් අබූ තෝලිබ් ගෆානුගේ ගඬෝර දුර ගොස් මිවාහක දන්නෝ ඇෆුවේ අබූ තෝලිබ් ගෆානු මි බෑමීහුන දුආ කො දෙබ්බා නුකුමඩාගෙන් ෆිය එකලි ගෆානා එකුවා එනුකි ලන්දොල කුජ්ජකු හීවනීවා කලු විදාගන්න තෙරෙන් ෆාද්දාලි ඉරෙන් හෙන්නේ එකුජ්ජක වටාගෙන් කුදින්තකේ ෆුවෙමුන් කුලෙමුන් නුකුමගෙන් ෆුවේ දෙම්ෆේ අබූ තෝලිබ් ගෆානු හරම්පුරුගේ තිරිය වෙදි වඩාගෙන් ගෙෆුරුගේ දොරකොලයි දිමායෙන් හුට්ටි වඩාගෙන් කුඩ ඉරුකොලක හුන්නවාෆා එක්කද බේෆලක නංගවා ගෙෆුරුගේ බික්කොල්ගා ජස්සා ලබාෆා අබිමතිගා බාට්ටවාෆා ගියා දිමායෙන් හිඟවාගෙන් ෆියේ උර්තාක හොළුඹු ෆතින් හා විලාෆුකේ වෙස් නැතේ එක ඉගෆාන් එදර් කලින්ගේ ඇප්ලුගා හිප්පාගෙන් හරම් ෆුලුන් අදි නුනිකුන්න වනිස් එහෙරතනුන් ගුගුරියේ මිහෙරතනුන් ගුගුරියේ ජහවියේ එක ඉගෆාන් ගිය වෙදි වඩාගතුමා හිමහු දුවාරේ වෙහෙන් ෆරාෆියේ කුඩ ඉරුකොල බිස්නෝයේ වාරේ බෝවේ වාදීතකුම් ෆෙන්හිගා රත්ත තියාගිවේ මිස්තකුම් උපාවිජ්ජේ ෆයිසල් අමායි සොලවා ලිවි ඉතුරුකේ ගෆානු කිබයින් අබූ තෝලිබ් ගෆානු දික වඩාගේ මිකන්තකයි අදි මිනෝන් එතකමේ කුරේෂන් හාගේ මීහුන් ඉතුරුකේ ගෆානායි දිකොලොගෙන් ඉරු එමිහුනන් හඳාන් කො දෙබුමක් එකේ ගෆානු විදාලුවේ ලෙන්තකු තිරේගා මිපදෙන් කිව්වා පාවේ وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمال اليتامى عصمة للأرامل يلوذ به الهلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل مي سلامة صلى الله عليه وسلم إترك يغفان رسول كما يجن فنو بيون فهو غلايسون هاجي ميهم كيغفانا ديكولو ريغانيگن اون دو سورغا اميهم إترك يغفانا හිතුහුරි ගොතෙන් හදාන් අබූ තෝලිබ් ගෆානු දූණු කුරබෑගෙන් ගොරයිසොන් හාගේ බොඩුන් ජවාබ්කොන් ඕනු ඔලුම්ගේ තිරේගා අබූ තෝලිබ් ගෆානු විදාලුවි ලෙන්තවෙ තිරෙන් බයිල්ලෙවිකේ මි ලෙම්ගාවිස් අඩියවරක බෑතුවේ අල් ඉමාම් අබ්දුල් වාහිද් සෆාක්සි රහමහුල්ලාහ් බිකලි ගෆාන් බුඛාරිගේ ශරහුගා බුනු වියේ අබූ තෝලිබ් ගෆානුගේ මිෆද ලෙන්තකුන් එකලි ගෆානු ඉතුරු එකලි ගෆානුගේ නබීකන් අදි නබී කමාගෙන් ෆොනු වෙවුනුගේ කුරීගාවිස් රංගල දින වඩා ගන්නවා කම්මච්ච දලීල් කුරේ එයි බහිර රාහිබ් අබූ තෝලිබ් ගෆානන් එංගි එංගොන්තකා අදි ඉතුරු එකලි ගෆානුගේ කන්තත වෙතිරින් අබූ තෝලිබ්ගේ ජෝෆලුන් දික වඩාගේ කන්තත කුනේ අබූ තෝලිබ් ගෆානන් ඉතුරු එකලි ගෆානු නබීකන් රංගල දින වඩා ගන්නවා කන් සාබිතුවා කිතම හදීසේ බේ හැම එකනි එකලි ගෆානුගේ ලෙන්තකුන් එකන් ඒනී නෝනේ ශියායින්ගේ මීහුම් මෙගෙතෝගා හිෆාට්ටාගෙන් අබූ තෝලිබ් ගෆානි ඉස්ලාම් වෙගෙන් හුන්නේ බේකලකම්ගේ යයි ඉස්ලාම් දී මතීගා ආහාරුයි බේකලකම්ගා බුනේ වලතේ bidaa wilin kure anebeku mihun ekali gafani kafarawkam ga wahaka dakka ekali gafana laane di ulete fa sunnat jamaatu ge danna bekalunge mazhabaki abu talib gafanuge hippuluga ituru kali gafanuge rasulkan hama karwarun tedu kurewuma ekwes beru furuwe gunantakun deenuge fardutaka kiyaman teriwe lembigatun nekkamattaka islamakam ga woman nufudene kama ekali gafanuge akhiratuge halita kalange kibe engi wodigatun khaso egemba kantattagu teriye lafa bebume එහෙන්නා අබූ තාලිබ් ගෆානු ඉතුරු කලේ ගෆාන නසුරු දෙබුමා එකලේ ගෆානුගේ එම්මෙ හා කන්ත බෙලෙහෙට්ටෙවමායි අබූ තාලිබ් ගෆානු දුනියේගා හොන්නේ විහා දුවහුගා උරේෂුන් හාගේ කාෆරුන්ගේ කිබෑන් ඉතුරු කලේ ගෆාන හානිකේ ජීබුන නුදෙබුමායි මිකන් කමි මෂහූර් කන් කමේ රිවාවිකින් වේ අබූ තාලිබ් ගෆානු අවහාරෝම්ගේ ආලාස් කම්පුගා ජෙහි
ಹಾಲಿಕೊಳು ಬಡು ಉಮುಂ ಕುರೈಶುಂ ಹಾಗೆ ಬಡುಂ ಎಬ್ಬಿಗೆಂ ಬಾಹಕ ದಕ್ಕಾ ಸಲ್ಲಾವಿ ಜವ್ವೆ ಮಿ ಮುಸ್ಕುಳಿ ಅಬೂ ತೋಲಿಬ್ ಗಿಫಾನುಂ ಅವಹಾರ ಉಮಫಹು ಆರ್ಮೆಂಗೆ ಕಿವೆ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಗಿಫಾನ ದೇರಕಮ ಹಿಂಗಾಫಿ ಫಹು ವರಬಡು ಮಜಾಮಾ ಜಿಬ್ದಾನೆ ಮೀಹುಂ ಬುನಾನತೆ ಅಬೂ ತೋಲಿಬ್ ಗಿಫಾನುಂ ದುನಿಯೆಗಾ ಹುನ್ನೆ ವಿಹಾ ದೋಹುಗಾ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಗಿಫಾನುಂ ಎಳುವಾಹ ಗೊತಕಂ ಉಳುವಾ ಇರುವಸಮ ಏಕಮಿ ಕುರಾಕಲ್ ನುಕೆರುನೆ ಅದುದೆಂಗೆ ಕಜೆ ಗಿಫಾನುಂ ಅವಹಾರ ವೀಮಾ ಏಕಜೆ ಗಿಫಾನುಂಗ ಅಲಿಯುಗಾ ಹುನ್ನೆ ಯತೀಮ್ ಜುವಾನಕ ಹಿತೂರು ಗತಿಂ ಹದನೀತಾಯೆ ಮಿಬಸ್ ಲಿಬ್ನ ದೀಗೆನೆ ನುವಾನೆ මිහිම් වීරු එක ගිෆාන් දුනියේගා ඔන්නෝනිකොක් එක ගිෆානුගේ අරිහක් ගොස්ගෙන් මොහම්මද් ගිෆානයි අහුරුමෙන්නයි දිමෙත්ගා ඉන්සාෆ් කුතේ බානි හොදාතේ මිහින් කියාගෙන් අබූ තෝලිබ් ගිෆානුගේ අරිහක් අතබත් බුනු රබීඅතයි ෂයිබත් බුනු රබීඅතයි අබූ ජහලයි උමය්යත් බුනු ඛලබයි අබූ සුෆියාන් බුනු හර්බයි අදිස් බඩුන්ගේ තිරෙන් ඉතබේකයි එබ්බකින් හිඟ ජව්වේ මිබා මිහුන් අබූ තෝලිබ් ගිෆානුගේ අරිහක් ගොස් දන්නවා ෆුවේ කලි ගිෆානුගේ අරිහන් අල්ගුනුමේ මියාකමකි ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಗಿಫಾನುಗೆ ಕಂತ ಮಿಹಿರ ಹಿಂಗಮುಂದಾಗಿ ಕಜಿ ಗಿಫಾನ ಸ್ವಂಘನಾವಿಗೆ ನಕು ನುವಾನೆ ಇಕಂತಕುಂ ಕಾಬಫಾಂಗೆ ದೀನ್ ಒವಿ ಬಫಯಾಯಿ ದರಿಯಾಯಿ ವಕಿವೆ ದಿಮ ಫಿರಿಂಗೆ ದಿಮೆದುಗ ಅರಾರು ಉಫೆದಿ ಮೊಳಿ ಮಿರ ಮಿದನಿ ಫಸಾದುವಾ ಮುನ್ನೆವೆ ಮಿಹಿರಿ ಮಿಹಿರಿಯಕಿ ಅಗುಳ್ಮೆನ್ನಕ ಕಿಕ್ಕುರುವೇನೆ ಜಾತಕು ಇಕಂತಕೆ ನೋನೆ ಮಿಹಿಂ ವೀರು ಕಜಿ ಗಿಫಾನ್ ದುನಿಯೆಗ ಒನ್ನವ ಅಗುಳ್ಮೆನ್ನಾಯಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಗಿಫಾನಾಯಿ ಇಕ್ಕುರುವೇನೆ ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ಮಗೆ ಬಾನಿ ಹೋದ್ದವಾದಿ ಬಾರಿವೆ ಕಜಿ ಗಿಫಾನು ನೆತ್ಮಫಹು ಅಳುಮೆಗೆ ಹಿಬಾಯ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಗಿಫಾನ ದೇರಗೊತ್ತೆ ಹಿಂಗಾಫಿ ವಿಯಾ ಏಯಿ ಕಿಹಾ ಹುತುರುಕವಿತ್ತೋಯೆ එකජේ ಗಿಫಾನಕಿ ಅಳುಮೆಗೆ ತೆರೆಗ ಕೊಂಫದ ಬೇಕರಿತ್ತೋಯೆ ಅಳುಮೆ ಮಿದನ್ನವನಿ ಮಾಕ ಬಡು ವಾಹಕೆ ಎನ್ನೋನೆ ಮಿದನ್ನವ ಅಗುತಕಿ ಮಿಯವೆ එකජේ ಗಿಫಾನುಗೆ ಕಲಾಂಗಿಯಂ ಅಳುಮೆಂ ಬೆಸ್ ಎಚ್ಚೆತಿ ನೊಗವಾನಿಯೆ ಅಳುಮೆಗೆ ಕಲಾಂಗಿ ತವುಗೆ ವಾಹಕ එකජේ ಗಿಫಾನು ಬೆಸ್ ನುದಕ್ಕವಾನಿಯೆ ಅಬೂ ತೋಲಿಬ್ ಗಿಫಾನು ಬಿಲಾಲ್ವಿಯೆ ತೆವುಗೆ ಗಬೂಲ್ ಕುರಬೆತ್ತೋ එකජේ ಗಿಫಾನು ಹೋದಾ ಬಲೆಮ ಅನ್ನಾರೆ ದೆಂ ಮೀಹಕು ಗೊಸ್ ದೆನ್ನೆ ಉಮುಂ ඉතුරු එකජේ ಗಿಫಾನು ವಡಾಗಿಂ වඩාගෙන් ෆිය මිබෑ මීහුන් එම්මෙන් ෆුම්මාගෙන් තෙදුවේ සලාම් කොන් හදාෆා එකජේ गिफානා එකු ඉතින් දිජ්ජව්වේ දෙන් අබූ තෝලිබ් गिफානු විදාලුවියේ ඒ අහුරින්ගේ අඛකජේ गिफානුගේ දරිකලු නේ අහුරින් කජේ गिफානායි වකිවාකම් මච්චන් හිතාම කරා හාලිවා දෙන් දුනියේ දූකෆා හරීමේ මිති බේවි කජේ गिफානුගේ කවමුගේ බොඩුන් නේ මිබෑ මීහුන් ඇස් මිතිවි කජේ गिफානා වාහක දක්කාගෙන් ඉන්සාෆ් ගොතෙන් හොදා රෝදේ කජේ गिफානුගේ කවමුගේ බොඩුන් නම් එමීහුන් ඒ දුනු කන්ත දෙවුන් කියතෝය එමීහුම සෙබ්‍රණී වර ඉන්සාෆ් ගොතකේ ඉතුරු කජේ गिफානු හදීස් කුරේබියේ එගොතකි කබයතෝය අබූ තෝලිබ් गिफානු විදාලුයේ එගොතකි කජේ गिफානායි කජේ गिफානුගේ කජාංගිය ආයේ එමීහුනායි එමීහුගේ කජාංග තකායේ කජේ गिफානු එමීහුගේ කජාංග තකායි බිහිවඩ අනුගන්නවානියේ ඒරුන් එමීහුන් කජේ गिफානුගේ කජාංගියක නොබෙහෙන තෝලේ ඉතුරු කජේ गिफානු හදීස් කුරේබියේ තිබන් කජේ गिफානු මිවිදාලුවා එම්මේ බස්ෆුලෙන් එමීහුන් කබූල් කුරානිකොත් තියකන්තන් ඔන්නානි රංගලන් හමජිහිබේ තිබන් කජේ गिफානුගේ කිබෑන් එමීහුන් ඒ දුනු කන්තන් එමීහුන දෙවවා හරීමේ අදි මිවිදාලුවා එම්මේ බස්ෆුලකි e basfulu emihun gabul kofi nama arbinge emmen miba emihuna bolamba ajamинge emmen kiyawan tiriman jehene bahike abu jahl fummagen tedwefa danwafiye kali gifanuge tiya basfulai adi tiya kala diya basfulai ahure men qabul kura mitwi tayaruge ei fahe kombas fulitoye hadis kurebiye ei la ilaha illa allah mikalimaye mihin hama hadis kurebumun abu jahl attijbal talagen fa bunefiye kali gifanuge kantaki bodu ajaib kamke ಆಹರಮೆಂ ಎಮ್ಮೆನ್ನ ಮಿಯೊ ಜೆಹೆ ಹುರಿಹಾ ಮುಹತಾದು ಫಿಜುವಮಸಾಯಿ ದುನಿಯೇ ತಿರೇಗ ಮಿಹಿರ ಹುರಿಹಾ ಕಮೆಂ ಹಿಂಗೆವಮಂ ಎಮ್ಮೆ ಕಲಾಂಗಿಯಕುಂ ಫುದೆನಿ ಕೊಂಗತಕುಂ ಹೆಯ್ಯೆ ತಿಯನುಂ ಎಹೆಂ ಎಚ್ಚಿ ಬಿದಾಳುವೆ ಬಲ್ಲವಾರೆ ಅಬೂ ತೋಲಿಬ್ ಗಿಫಾನು ಬಿದಾಳುವಿಯೆ ಎ ಅಖು ಕಜೆ ಗಿಫಾನು ದರ್ಕಜು ನೇವೆ ದೆಂಗಮ ತಿಯನುಂ ಎಹೆಂ ಗೊತೆನ್ ನೆಚೀತೋಯೆ ಕಜೆ ಗಿಫಾನುಗೆ ಕೌಮುಗೆ ಮೀಹುಂ ಕಜೆ ಗಿಫಾನಾಯಿ ನುರುಹಿಗೆನ್ ಎವಳೆ ಕಮಕಿ ತಿಯೈ ನುಂತೋಯೆ ಎಕೆ ಗಿಫಾನು ಹದೀಸ್ ಕುರೆಬಿಯೆ ಆದೆಹೆ ಎ ಬೊಡ್ಬೆ ಬೆಫ್ಲಾಯೆ ಎಮೀಹುಂ ಎಹೆರೆ ಫೆನ್ನ ಇರು ಗಿನೆಸ್ ಅಹುರಿಂಗೆ ಅತುಗಾ ಬಹಟ್ಟಾನೆ ನಮ್ಮವೆಸ್ මිනුන් එහෙන් එච්චින් අවරේ නුබ්නා හරීමේ දින් එබෑ මිහුම් නෙෆුවේ දින් දමා අන්නානේ එබේගේ ගොතුගා හිපාට්ටාදා බලානියේ කොම්මස් කාබෆාන්ගේ දිනුගා හිෆේටේ තෝ බලාරේ මිකේ ඉෆානුවේ කන්තාකි අදි වාන් උලේ ගොතෙබස් ලංගල නේගේ දාතුවේ කමකේ මිවා අක්තවගේ බයන් සෝද සූරතුවේ කුරීකොල්ගා ලංගනේ වේ දින් එමිහුම් නෙෆුවේ කජි ඉෆානුවෙස් තිමවරෙන්ගේ කලාංගිතවගේ වාකුල් දක්වණී ඊයා තිමවරෙන්ස් කජි ඉෆානුගේ කලාංගේ වාක දක්කා හරීමේ මිහින් කියාපා තෙද්විගින් හිඟජෝවේ දෙමිය ෆෝගා අබූ තෝලිබ් गिफානුගේ හාල් කොල් බොඩුවේගෙන් ගුරේෂුන් හාගේ බොඩුන්ගේ එම්මෙන් එකජේ गिफානුගේ නසීහතයි වසියෙන් එදින් අතුවේ ජව්වේ මිබෑ මීහුන්ගේ එම්මෙන් ජමාවුමු එකජේ गिफානු තෙදි වඩාගෙන් ඉතින්ද වඩාගෙන් ඉන්නවාගෙන් වල දිවෙත් ඛුතුබායේ විදාලවේ එමිහුන නසීහ දෙවියේ මේ ඛුතුබාගා එකජේගෙන් වාබස්වල්තෝගේ මාවනයි ඒ අර්බීන්ගේ එම්මෙන් නේ තියබෑ මීහුනි මාරස් කලාගේ ඛල්කු තකුන්ගේ තෙරින් ඉස්වාමීගේ මෑකුරි බයිකේ අදි වකින් ખાસෝගෙන් කුරේෂුන් හාගේ මීහුනි අර්බීන්ගේ හිතේ මිස්තකුන්න කියමන් ගනි විදාපද සාහිබ මනීතිය බෑ මීම්ගේ තිරේගේ
ಹಿವ್ವರುಗದ ಕುಲದಾನ ಫಹುದವಾನು ಬಣೀತಿಯ ಬಾ ಮೀಹು ತಿರೇಗೆ ಅಮ್ಮತಿ ತನವಸ್ ಕೀರಿತಿ ಮೋರಿತಿ ಮಾ ಮೀಹು ಬಣೀತಿಯ ಬಾ ಮೀಹು ತಿರೇಗೆ ತಿಯ ಬಾ ಮೀಹು ರಂಗಳ ದನ್ನಾರೆ ಅರಬಿಂಗೆ ಎಹೆಂ ಬೇಕ ವಕಿ ಮೊಳು ಕಮೆಂ ಒತ್ತುಮಕ ದೂನು ಕೊತ್ತಿಯ ಬಾ ಮೀಹು ತಿಯತಿಬಿ ಎಕ್ಕೊಗೆನ್ನೆ ತಿಯ ಬಾ ಮೀಹು ಲಿಬಿ ನುಗನ್ನ ಮೊಳು ದರ್ಜೆ ನೋಯೆ ಮಿಗೊತುನ್ ತಿಯ ಬಾ ಮೀಹು ಬಣಿ ಇತುರುಕನ್ ಲಿಫೆ ಎಮೀಸ್ತಕುಂ ಎತಿವೆನಿ komme molkomigi kuri mecchati ba mi hun nergenne fahe mi darja libiji komme ba ko meccha mi stakunna tibwe huri hasda verive dekolu verive gatuma tayyarwe ebbas veve bigam visnage netama hardafa huri fatilta kassali mi daadiga kemke mihem bigin ahurin ti ba mi hunak pura wasiyata ki miye mihra fenna gefla makkon hitun ti ba mi hun dono kura huri kame fahe ekantauga kajange russewamai ulum fasewamai tibtanga sabitwe tibewamai hutte aditya ba mihunge timage mihuna rahme wasil kulawmai timage kamge gayakam waki viyanudi hifetma rakati riwate fai ega umruta digumai adadu iturumai adaba terin birugatmai hutte dikolu verive gatmai ekakan hewkame liben anikaku nuruhumai mikankan tiba mihun dukollate fai tiba mihunge kuriga hajakwe diha bayak hajakwe diei mikankamne dati hali jehigin go adafi komme mihakat tiba mihun ijab dete kamen edin atujje mihekan emiha edunu kame fuddadinu ekatigen vi magakum fuddade hori kame fahe dirsibe hinduga maakan dibmai maruma fahuga nan dibetivun hori mikan kamge dakka ule wahaka dogun hadi nukulawmai amanatan adakulain teba mihunge macchen hutte ma mihunge terega lob verikan iturwe aamunge betuga maakan dibe hori mi dekanta gunne adi muhammad gefanan heyokon hituman ahurin teba mihuna wasiye kurame fai ekali gefanu ki qurayshon haage mihun ekali gefanu e namal laayq mukamai eku demiheku demetuga khilafe neti al amine kiya nandigen ule adi arbinge emmen lobiwa mihanun heyye